Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 9 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Kena hari 1 tu Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin deka mansutka jaku tesau pasal atur ti deka dipejalaika perintah berindik ari kes COVID-19 di Malaysia ke balat sereta majak nambah. Mansutka perkara tu Menteri Kanan Penyaga Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke perintah endang enda empelita sereta seruran berati ke penyampau kes COVID-19 ti majak ngerikod ke 4 angka kenyau ari ujung bulan 11 tu kemari. Rikod ninting hari kes COVID-19 ke pemadu mayuh ianya kena hari 4 tu tadi enggau penyampau 327 iti kes baru. Ia maksud ke jaku tu ba pengarang berita pasal gaya atur mindah betagang timpuh ngenyuman PKPP di Kuala Lumpur. Ia madah ke perintah seruran betati ke sebana ngau buah penemu rakyat ti balat irau ke penyampau kes baru kelimpah hari mereti ke tengok pengawak raban terabai menua ti betapi ngau penyampau kes COVID-19 ti majak nambah. Kelimparinya perintah mga nda empelita ngau gaya kes COVID-19 bak sekedak menua ti dituntung penusah bah laban nangi ke igi penyakit tu majak berampit ke tegal penusah bah. Projek ngagak jematan Marudi endang berguna benar dikena mensia mayuh ti dekat ke Marudi serta Nur Bukai baka Mulu ngau Long Lama. Taja pihak Penolong Menteri Local Government Datuk Dr. Penguang Manggil madah ke projeknya laun tembu berindik ari perintah berjalai ke atur minah betagang PKP. Everybody is looking up to this project. Very, very critical as I've said. Dan kita perlu kontraktor mempunyai komitmen yang kuat supaya projek ini akan siap ataupun dapat siap pada masa yang telah ditetapkan. Datuk Dr. Penguang Manggil madah ke sida udah ngatur aum bak tahun Siti tu kemari begulai ngau bala kontraktor, konsultan ngau upis kerja raya JKR pasal langgur pengawak dikena ngelengkas projeknya tembu bak timpuh ke udah ditetap ke. Ia maksud ke jaku tu udah ti ngatur aum begulai ngau bala konsultan serta JKR Wilayah Utara Miri pasal gaya projeknya bak upis JKR Wilayah Utara Miri. Ia ke megak kaban Kaunsil Negeri Marudi madah ke projeknya laun 121 hari tembu hari timpuh ke udah ditetap ke. Taja pihak yang ngarap ke projek ke berungkus 75 juta ringgit ti digagak ke nyawari 25 hari bulan 1 tahun 2019 diadang tembu ke 14 hari bulan 6 tahun 2022 ila. Jentera parti di peringkat akar umbi megai tengok pengawak ke berguna benar bak kimpian pengawak berpilih menua Sarawak ke-12 sila. Perkara tu berguna benar dikena nabat ati bala pengundi di menua pesisir ngau orang ke udah tuai umur serta sidak tik nadai berkena ke media sosial. Penemunya dipansut ke Kaban Parlimen Batang Lupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim berindik ari peminta Chairman Upis Pengawak Berpilih SPR, Datuk Abdul Ghani Salih, ti meransang parti ngau bala calon ke bertanding berkimpian ngena media sosial dikena nagang pengekai COVID-19. Ia madah ke media sosial ukai batang kebuah parti tau ke calon ulih menang, tam perkara ke berguna benar ianya cara ngaul pengundi mega ulih nentu ke sidak menang. Tajak kimpin ke sekali tu napi pemar laban lagi kena bungkur prosedur operasi standard, tang ia bisik benar pengarap ke alai parti ke bertanding guna jentera parti di peringkat akar umbi kena nabat ati pengundi kelimpah hari berkena ke media sosial. Ia kemegak sapit Pampang Induk 2 Pergerakan Wanita Parti Bumi Putera Bersatu Sarawak PBB madah ke jentera parti bak peringkat ranting megak tahu ngena cara kedirimpu kena nyeliah berkimpian bergelumuk berbala mayuh. Pentingnya turun ngundi, turun ngundi. We want orang turun ngundi. Tapi that is why lah. Siapa calon, siapa nak dipilih kami nak. So and then after that make sure orang turun mengundi. So turun mengundi tu is the jentera lah. Okay, once you know who's a calon, and then you have all the information bila ngundi, where ngundi, make sure the jentera have to macam monitoring system orang turun mengundi. Datuk Seri Rohani Mansur Kejaku tu udah tinyerah ke geran projek miat menua pesisir ngau projek mesra rakyat ke berungkus 1.05 juta ringgit ngagai 25 ikut penerima di Bandar Simbanggang. Tambah ke peneleba enggau RTM ngena red button ba My Viu kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Betemu baru. Gerempung Orang Bengal Sarawak ngarap ke Perintah Menua Sarawak nyedia ke mayuh agi peluang gawa kelebih agi ba pengawa ngaga filem enggau penabur berita ngagai raban tu dikena nambah ke penatai pemisi nitih ke pengelandik ke dikembuan sida. Presiden Gerempung tu Wenderin Ku madah ke raban tu mega ngembuan pengelandik ba seni enggau lakun tang tejanggal laban nadai peluang disedia ke perintah dikena ngangkat ke pengelandik sida. Just now we did propose certain projects which also like involve like broadcasting in the future because we planning to have like movie, okay, because our deaf, they are talented. Ia maksud ke jaku tu lebuh ti nemuai meri basa begulai enggau Gerempung Lumba Enggau Main Orang Bengal Sarawak ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Sama bisi datai ianya Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa, Ruang Bilik Enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah mega madah ke Opis Menteri ia deka mantu raban orang Bengal ngiga kerja. Mereka mengikuti program tersebut di ICATS. Saya rasa ini adalah cadangan yang baik sebab melalui latihan yang disediakan di ICATS, iaitu latihan kemahiran dalam broadcasting, mereka akan dapat pensijilan ya, sama ada di peringkat sijil ataupun peringkat yang lebih tinggi. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Fatimah madah ke penyampau bayar juru bahasa isyarat dekat di perunding ngambil sidak nerima bayar nitih ke tikas profesional sidak empu. Menua Limbang ti terbilang ngau kerbau atau ke kerabau ti ukai semina nyadi ke pemakai maya pengerami Melah Pinang ngau pengerami bukai, tang kerbau mega dikena berpekit baka babulang ari bangsa Bisaya serta pesta badudun ari bangsa Melayu. Nya alai pengawa dikena nambah ke penyampau kerbau patut dipejalaika. Tegalnya Opis Veterina Limbang dekat majak mantu orang ke nupi kerbau ngena penumbuh stesen kerbau Batu Danau bak Kampung Medamit Limbang. Kerbau yang ada di stesen untuk diagih kepada peternak adalah kerbau sawah, kerbau tempatan. Kerbau ini sebelum kita agih, dia akan disimpan di sini. Lepas itu nanti apabila penternak datang, mereka akan pilih sendirilah. Selepas kerbau kita akan masukkan dalam holding yard. Kelimpah ari meri buah penemu, Upis tu mega meri bantu bukai. Okay. Bantuan yang jabatan bantu kepada peternak sekarang adalah LCU, BIP, bantuan membaik pulih pagar atau halaman kerbau. Ini adalah tujuan dia untuk meningkatkan bilangan kerbau lah. Yang ngarap ke sidak kenupi kerbau ternerima bantu ari Upis tu ulih nambah ke penyampau kerbau ianya 11,000 iko lebuh datai bak tahun 2030. Berbangunnya siku orang kenupi kerbau Henry Chuantek ke berumur 61 tahun nguna tanah ke diempuya bak Kampung Kuala Awang di Limbang dur nupi kerbau. Ya, keluasan ladang kerbau saya semuanya 80 ekar. Kerbau yang saya miliki 60 ekor masa ini. Yang menghasilkan anak 40 ekor, yang betina masih anak lah. Ia mega udah belajar ngelala ulah kerbau baka lebuh kena serang penyakit ngau cara ngangau ke kerbau. Henry bisi bendar pengarap ke alai pengawaknya ulih mai penguntung laban kerbau di Limbang nerima sambut ke cukup manah, kelebih agi sidak ke muka restoran. Sup daging kerbau, sup tulang, mi sup berubut, Antara pemakai ti tebilang di Limbang. Tegal nya perintah deka chakah agi ngemansangka pengawa nupi kerebau ngambi menua Limbang ukai semina ulih nyadi pengeluar tang ulih nangkup peminta ari menua luar. Polis benung ngiga suspek ngena mutosikal ti diriput nikau bom molotov koktel ngagai opis EPF Miri kemari. Kepala Polis Pelilih Menua, ACP Hakemal Hakimal Hawari madahka, naka kediatu nadai ditemu kebuah suspek nya nikauka bom ngagai opis tu. Berebak nya siku raban rela, Daud madah siku lelaki ngetuka mutosikal ba tisi jalai ngimbai opis EPF nyerauh sebedau ti nikau bom nya ngagai opis EPF lalu ngelarika diri ngagai pasar besai. Penusah tu udah ngujung tingkat satu beguna nya angus mimit tang api mujur dipadamka Daud begulai enggau siku agi pangan ke sama enggau gawa. Iya madahka lelaki nya ngembuan pantang ba lengan ngena mutosikal warna merah tang bangsa lumur ba plet mutosikal nya enda ditemu. Ba penusah ke nyadi urung pukul tiga ngalih hari nya udah ngujung lebih 20 iku orang ke benung bebaris ba luar opis EPF nyau tempiar lari. Taja pia nadai orang bakal ba penusah tu lalu pengawa ba opis nya dipejalaika baka selama. Nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu. Ingat iya, kitai bedau menang. Nya alai begempung kitai ngelaban pengekai Covid 19. Nyadi enggau tu, selamat belelak ba ujung minggu. Enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.